Siklarokni bagwi ekdige kha tongthokmani kok, tai bai bisa naikha hwnkhe kha kamani kok. Tamni bagwi hwnmale protek bosor jekhane TET porikha wngnani dorkar, ba niyomono tongo TET porikha wngnani, khainani, kintu ei 2018 phaimani pore protek bosor TET porikha wngya. Ete emni se deprive. Tabuk TET porikha wngkha thanai bosoro, TET porikhani result wngkha. Jara pass wngkha, jara mannai borokni bagwi belai kheno kha tongthokmani kok. Kintu tei kaisa kha kamani kok wngkha, je babai je raijati manani kok tongmani, se raijati o jaga manliya. Jemon GT, 405 jona o jaga pass wngkha, 405 jona borok chakri mannai. Hwnkhe kintu o jaga Tiprasa hwnkha hwnkhe matro 405 jona jaga matro 33 jona, orthat 8 shotangso, 8%. Jekhane 405 jonani 31% jodi hisab khaikha kwlai, 126 jon jekhane manani kok, kintu mankha matro 33 jona, 8%. Thik erokom bhabe UGT oro TET pass khaikha 145 jona, tabuk mannai Tiprasa bosongni borok mannai mankha, mana kwlaio 45 jona, mankha matro 15 jona, orthat 10%. Obo to belai kheno kha kamani kok. GT wngkha 8%, UGT wngkha 10%. Othocho tabuk soto soto bororok B.Ed khaijak tongo, borok tamnai porikha rwnani sujok jemon manya, porikha rwui bo jodi obo hai khe borok jodi TET pass khe manya hwnkha khe, taile pore bongni future tamo wngnai? Kaje aboni bagwino obo belai kheno kha kamani kok. Ekdige o jaga 100% roster jemon maniwi tlangjak kha, amtwi kok gotona ya. Hwnkhe sorkar tini dabi tongnai, jate borok 100% roster maniwi o jaga chakri tlangnani bebosta wngthung. TET pass khainani beparta bahai khe borokno pass khairwi man, o bisoi bo teisa gobir babe bibechona khai nainani uchit. Karon tamni bagwi hwnmale emni se tabuk ei je 10,323, aboni logi prai bosoro 4-5 hajar master rok retired wng tongo. Hwnkhe ei 3.5 bosoro prai 15-16 hajar retired wngkha. Hwnkhe ayang 10,323, prai 25-26 hajar master emni se kwrwi. Tabuk ADC elakani school, bishes khaiwi ADC porichalito school simi se single teacher, khoroksa matro master, abo hai school tongo tabuk prai 170 theke 180 ta. Aboni pore senior basic, higher secondary, o jaga mane maratmok bhabe teacher ni shortage, teacher belai khe o jaga kom. Thik moto emni se corona virus ni bagwi school choliya, lekha pora thik moto wngya wng tongo. Aboni bising master kwrwi. Hwnkhe tabuk o jaga master tlangmani jaga bo je nangmani master jodi tlangwi manya hwnkha khe je post tongmani ST post, Tiprasani post, obo bo 8%, 10% se fill up wngkha hwnkhe. Taile pore ekdige school o master shortage, ekdige master mayani deprive, sob dik theke obo mane bonchito wngmani kwlaio. Sikha dik theke bo bonchito wngnai, teacher engagement no bo bonchito wngnai, obo wngnani thik ya. Sorkar oboni bepare gobir babe porikha nirikha khaiwi, bahai khaiwi, oi je, o jaga no bahai khe o gap no bahai khe fill up khai man, aboni bagwi uansuk tong ya khai Tiprasa rok sobse besi khotigrosto wngnai, sorbonas wngnai, obo wngnani thik ya. Hambai.